i-Wesleyan quadrilaterals zintsika amanqwanqwa elibandla elakhelwe phezu kwawo. I-Methodist Church of Southern Africa kuthiwa xa zibizwa ngegama nje lisimple zii-sources of theology, zizinto esi-encourageshwe nesibambelele kuzo ezi-informa itheology yethu yeli bandla laseWeseli. Okokuqala zine qha kuphela, undincede bethuna ungaze uzilibale noba sowuvuka ebuthongweni, uzigcine ezi zinto. Noba sowukhwela iqonga usiyowucula, wazi into yoba under Wesleyan quadrilaterals eli bandla lakhelwe la-ankilwa kwi-scripture. Okokuqala kwilizwi likaThixo. Ngayenza yonke into ofuna uyenza ekweseli, ungathetha yonke into ofuna uyithetha, ube eloquent, ube liciko, uthini, but once thina sifike kule ndawo yokubuza uba le nto uyithethayo nale nto uyimeleyo iyangqinelwa na lilizwi likaThixo. Ngoba yonke into esiyithethayo ufuneka nento esiadvocatela yona ibe yinto engangqinelwa lilizwi likaThixo. Noba sekungenisa umuntu apha kwi-confirmation, noba sekufundiswa abefundisi, kubuzwa nje umbuzo uba uyakholelwa na uba iBhayibhile iphefumlelwe futhi ililizwi likaThixo. Futhi uba ungumntu bethuna onga-owni neBhayibhile, ocezela ecaleni kule nto yofunda kweli, chitha utyiwe kule cala. Ukholo lwakho luyawulabalaba luphelele esithubeni. Inye nje into yokuqala ekufuneka siyibambe xa sawungena kule topic yinto yoba eli bandla into yokuqala elakhelwe kuyo siscripture, ilizwi likaThixo. Okwesibini yinto ekuthiwa xa ibizwa yi-reasoning. Nike nive xa kuthethwa apha emibhedeshweni kubhedeshwe kubekho le ndawo ethi yinkonzo yenu ke leyo yasengqondweni. Nike nive ne? Hayi bethuna utata wenu uJohn Wesley kuthiwa wayengamthandisisi kakhulu umntu onale nto ekuthiwa xa ibizwa yi-mental poverty, buhlwempu bengqondo. Ungade ungabi nanto yonke emhlabeni ubeze ngokwezinto zale ntlalo. Kodwa nje into esiyicelayo yinto yoba kufuneka kuvakale xa ungumWeseli into yoba uhleli. And nento zawuyithetha ungasuke uphakama entlanganisweni uthethe nento zakuyicebisa nezinto zenzayo phambi kwabantu before uthethe zivakalwe into yoba zigrayiwe apha engqondweni. Owesibini kubekho into apha ekuthiwa xa ibizwa i-tradition. Isithathu tradition ke inento yokwenza nendlela esiphila ngayo, our way of living or our identity, which will be our actual sense of belonging. Awusoze ngeke uqale ube yi-chorista ungakwazi ukuzitreyisa kakuhle that uvelaphi. You need to have a sense of identity. In fact, before you get converted into Christian faith, ufuneka uqale uzazi uba ubungumamtholo, uzazi uba wena ngumabhanekazi,
vumba lempongo liyanuka ba ungirhadebe uzazi ngoba akuqali okomoya uqala okwemvelo kwandule ukuza okomoya iyavakala ngabethu xa sondela kule ndawo umongameli siza kuyo nike nibone umuntu ethi bathe bagqitha apha ecaweni apha ecaweni anina right yawulungisa zimilo apha ezinamathumba asinaxesha laloo nto apha la uqeqesha abantu abanezimilwana eziyesheshe icawe ayondawo yokulungisa isimilo into efana nezambane once libe lijenge udawuthi uncame ucifana uba inoba lonakele embizeni alipheke kangakakuhle kanti mhlawumbi lonakala emhlabeni apho lalityalwe khona zalike kumhlaba owaneleyo nikhona Choristers one song one voice sure so i-tradition into yenza into umuntu noba sehlele ezitulweni zecawe aqonda uba le nto noko ingathi ingahlaza ikhaya lamli ithe ndiyakulumkela iindlela zam ndingoni ngolwimi lwam ndobopha umlomo wam ngomkhandlu xa ukhohlakeleyo esebusweni bam ndokugqibela endicela siyiqaphele yinto ekuthiwa yi-experience i-experience ke inento okwenza nale nto yoba xa kudala ukhona apha ecaweni ichorister mayizale enye ichorister sivenene imvumi mayizale imvumi ngoba kaloku into ebangela into yoba kube kuchukelwana ekwayeni yile nto yoba kungekho mntu oze nomntwana kanti uba ubuthi ngokucula kwakho kuphume apha kudidiyelo lwesibeleko sakho enye ichorista esi scripture sisifundileyo sinale vesi endicela ze niyibambe esichoristers kule convention i-2 Chronicles le uchapter 20 undigqiba apha uJehoshaphat xa esithi uthe akucebisana nabantu wamisa iimvumi zikaYehova zokudumisa zivethe zingcwele eziya kuphuma zihambe phambi kwabaxhobileyo sisithi bulelani kuYehova uba elungile ingunaphakade inceba yakhe ndifuna uba niqaphele uba ukuphilisa those who are vulnerable, who are wounded and broken aniphosisi nam ndizongqinelana nani lubizo lwenu and ubizo lwenu umntu angaluscratcha lube lukhulu kakhulu ngoba apha kule ndawo esifunde kuyo uJehoshaphat xa wayejongene nokulwa neentshaba zama-Amoni uThixo wathi kuye esaqala ucinga ngabantu azawuhamba nabo wathi le mfazwe asiyo yakho
Yeke solungisa nto uThixo uza kunilwela. Wacelwa nguThixo uba makalungise ii-choristers. Itsho le ndawo alungise imvumi. Imvumi zithi xa kubhekwe emfazweni zihambe ngaphambili kungekaliwa noliwa kodwa zibe seziqalile ucula le nto ethi bulelani kuYehova kuba elungile engunaphakade inceba yakhe. Ezi zinto kufuneka sizibulele kuThixo singekazifumani nozifumana. Ithi ngekadilivarishwa apha phambi komnyango wakwakho kodwa ube sowusithi kuThixo lincwele igama lakho, ufefe lwakho luphezu kwabamoyikayo. Now if siyavana uba ubizo lwenu linento kwenza nokuphilisa those who are bruised, wounded and vulnerable, ndiyanicela choristers ni understand that nina you are the custodians of worship. Irresponsibility yenu nje inye is to lead people into worship. Ungabodlala mntase ngecawe. Uyayazi ba ngecawe apha kwipews ezitulweni kuke kuhlala umuntu ophuma endlini yakhe ogqitya oqhwatywa impama ngomyeni wakhe angena apha ecaweni ahlale kwipews inhliziyo yakhe isopha. Ukhwele wena esitageni uncangathise xa uculayo lonke ixesha xa unobizo umfundisi ucele lokulidisha abantu into worship. You have a responsibility yokuthi kubo forget about indawo osuka kuyo, forget about isimo osuka kuso. Andiyazi izinto izikhala nezivubeko onazo kodwa uzocela abantu. You are invoking the spirit. In fact, you are inviting people ukuba ningene kunye eguguleni nasebhungeni noThixo. Lubizo. Ubizo lokuthi umuntu athi ngene ecaweni ingqondo iqinene. Lubizo loba athi umuntu engenapha edliwa sisibawu phanga phandle. Ingqondo iqinene omnye eneleta epokothweni eyi-written warning okanye eyi-dismissal emsebenzini wakhe. Uthi wena libala kancinci ngaloo nto makhe singene ebhungeni naseguquleni noThixo. Ungangxama xa ubona abantu bekhala futhi bayathakatha. Hayi abathakathi, abantu bathwele. So omnye umuntu uthi engavanga nomshumayeli. Yazi umshumayeli uyakwazi umfundisi ucele uthi eshumayeza ibandla eligcweleyo kanti ulundwendwe nje labantu ababini. Uthixo umthume ebantwini ababini qha. Athe phoswa ngumshumayeli kodwa angagudwa ngamazwi eculo. So into endizoyicela apha kuqala xa sifuneka sisi-identify si-understande our origins zoba ukuphilisa abantu ngengoma lubizo lwethu. Ndizocela nje into yoba we first need to understand that siministarisha kubantu ngomculo abophukileyo ababandezelwe ngendawo esithile emzimbeni nasemphefumlweni nasebuhlakeni. So umculo kufuneka ugqobhoze inhliziyo. Ukumahluko phakathi kokuqala amaculo ecawa
nokunqula nokuba xa unobizo locula xa ulayita ingoma uyive into yoba i-engagewa kwi-worship. Ndiyayinqanda le nto pheseketheni. Nikhe niyibone le nto yoba abantu bayixuthe ingoma apha kwikwayara babaleke nayo. Umuntu obhexesha ikwayari afuna ubakorekisha in the midst of worship. Awukwazi ubalungisa, so bayeka mntazi. Okay. But funeka ukhangele noba ngomnye umgca oza kubabamba kuwo phambili, because le nto iyayibhidisa i-worship. And xa kunqulwa uThixo, enye into endizoyicela apha yinto yoba xa ilubizo lwethu, if the Methodist Church was born in song, ilubizo lwethu umculo, we also need to understand, ndinicelele into yoba ningafi ingqondo neentliziyo zenu zingekabikho aligned namazwi eculo. Kufuneka ukuthi xa sincede ngale ndawo singaze sife ingqondo nenhliziyo ingekho aligned namazwi eculo. Andenza umzekelo ngale nto endiyithethayo. Xa ingqondo i-aligned namazwi eculo, funeka nenabantu abanobizo lale nto yomculo niyozilungiselela irhamente. Nikhe niyibone irhamente xa icula ibetha isinayimesi senjenje isithwele entloko, ibetha umpampampa abantu bebilile. Uthi xa umamela iculo lithini? Iculo lithi ilanga locima, inyanga yophela, abangalungile botshiswa kwasesehogweni somlilo ovuthayo. Unganquma njani mntasi uthi ubetha isinayimesi isithwele entloko kusithwa ilanga locima, inyanga yawuphela, abangalungile bawutshiswa kwasesihogweni somlilo ovuthayo, kodwa ube ukhululekile usenjenje? Hayi bo, njani? So makasincede uThixo singakhuphi ingqondo neentliziyo zethu zingekho aligned ne-doxology ne-theology ne-meaning yamaculo endibandla. Bethu nezi-mistakes ziyenzeka. Uphume nee-choristers kuyovela emzini ekubhujwe kuwo, umntu alakudutyule kakubi wafukuzwa ngembumbulu, isithi ichorister xa igalela iculo, bulelani kuyehova ngoku belungile. Njani? Hayi njani kaloku? Ubulelwa ntoni kubhujiwe? Ulunge ntoni uyehova abantu bebhujete? You can't. So ngamanye amagama kufuneka if umculo lubizo lwethu, into esidinga nje uvalelana sicebisane ngayo kuku-understanda i-doxology, i-theological meaning yamaculo elibandla. irich ukufa. Nantsi ke le nto ndifuna ukufika kuyo. Uyabona le nto yokuzi-understanda that unobizo lokuba ngumphilisi wabanye abantu, kufuneke uyazi into yoba abantu abalindelanga into yoba wena ngenye imini ukugule. Abantu umntu unolizwi elimnandi lokuhlabela, ngemini okhe wangahlabela ngayo unefiva, bacinga uba uyaziqosha. Abantu bacinga uba utheni? Uyaziqosha. Bangayazi that
We are the wounded healers. Njengoba nathi sisima phambi kwabantu siphilisa abantu, we are bruised thina kuqala. So uphendula lo mbuzo othi wenza njani ukuphilisa abanye abantu nawe wephukile? Ake ndenze umzekelo. Ake sithi mhlawumbi into ebophulayo because yazi abantu bakhe bophulwe apha ecaweni na imfitshi. Ndenze umzekelo Choristers. Choristers, if ubani uthethe ngawe kubani wenza njani xa uyivile loo nto? Umultiplya ngo-0. Ndizothetha loo nto. Eyona nto ndizele yona ndizothi xa wena uve abantu bethetha izinto ezikhohlakeleyo ngawe bexoxa, wenza njani? Awuhlali mkhukwini umultiplya ngo-0 ibe ngathi abathethanga ngobathethayo. Ngoba uba bebengakoyiki bebezizokuqalela bekuhleba nje yinto yoba le nto bayithetha ngawe, it is not meant for your ears. Awunawukwazi uthi uphethe into enkulu kangaka kufuneka ihambe iyakeka iphazanyiswa imfitshi. Abubutyebi sibuphethe ngezitya zomdongwe. Incamisa yamandla ayiphumi kuthi, iphuma kuThixo. Apha siyathutshiswa, asiyekeli. Siyathindaza, asincami. Sikhahlelwa phansi, asishadalaniswa. Soze mna ndingayimthendelekweni ngenxa yezinto zithetha ngam. Phuma imvula isitsho. Bani sandibizwe nguwe kaloku mna. Nendlela ebheke ezulwini ayihambe entla kwegadi yakokwenu. Yena uyimathini kuba bekusithiwa indlela ebheke ezulwini idlule ecala kwegadi zakulobani. Bebave babiye nje. Abantu indlela abanochuku ngathi hayi ijikela kwela cala. So umfundisi sonecela bethu into yoba okanye manenza umzekelo njengalena. uJohn Wesley utata wenu niyazi why engazange akwazi uqala ibandla eAmerica? Into yabangela ngakuqala ibandla uJohn Wesley eAmerica, kuthiwa uJohn Wesley kwaye eAmerica wayenentombi. Ngoba ngumfundisi wathi ngoku anentombi, laa ntombi yaske yafunwa ngomnye umntu wakhawuleza wayinxibisa wayithatha esaphathe yeka. Naw kuthiwa lathi ibandla selikhona pha lingekazinzi kakuhle, waba neplani yomthendeleko. Wathi xa ebheke emthendelekweni wehlelwa lilishwa loba laa ntombi yangena phaa kulaa service yomthendeleko ihamba nomntu wayo. Yazobhuqa apha esibingeleni. Kuthiwa uJohn Wesley wathi xa etyisa umthendeleko, xa efika phaa kubo wabatsiba. Kanti igosa limjongile.
kanti igosa litheni ujongile. Nangoku apho wamkanini obusuku. So ndiyanicela bethu, funeka uthi ngeli xesha umaziyo given a chance ukunqwenelela ukungcwaba uphila, kodwa uyenze le nto ngokwamaphetha kwakho, uyenzisisise, ngoba obu butyebi sibuphethe ngesitya somdumba. Apha funeka mntasexa ukhwela uyowuculela uThixo, unyuke besithi mncimbi uye, besithi mncimbi ntoni engathela umfundisi uye, ngoba le nto ayinathi. Uthi ngawufuna uthula kubekho into apha emathambeni akho etshisayo ethi thethe. Uzayigqiba nini into yobe uphephana nezinye ii-choristers xa nifika eqongeni? Ibandla lona lilindele uba kudilivarishwe, ngoba nina nibizelwe ukuphilisa those who are broken and vulnerable. So umfundisi uyacela nje into yoba ngicela nifunde separating issues. Yabona separating issues uhamba nale nto yoba xa uyichorister ehlabelayo uze utrendiswe phaa kwi-social platform, umntu axhome ipicture yakho phaa athi buyisa imali yam wawuyibolekile. Nikhona utrend iveki yonke, kungena nabanye bempavela kuthiwa yinto yakho uthatha imali zabantu angazibuyisi. Umfundisi uMvinjelwa uzokunicela into yoba yithi ngeli xesha igama lakho liphaphathekayo unxibe iuniform le ye-Music Association ukhwele eqongeni uhlabele. Nina nohluli ke nina. uFacebook, igama likaFacebook niyazi uba yintoni? uFacebook sisitrato. Isitrato uFacebook. Once nje uvula ifowuni yakho ungene kuFacebook, zazi uba ungene esitratweni. Sisitrato kaloku esi. And awuzuxelela abantu besitrato into yoba susebenzisa ilanguage ethile sukuthi kuthi ihlabathi lithetha ngale ndlela lithetha ngayo ehlabathini. So usuziphathela izinto zasesitratweni uzongena nazo apha ecaweni. Uminxeke ungakwazi ukuministarisha wephulwe kuba abantu besitrato bekukrobozile, ubungene ngokwakho esitratweni. Iyavakala nabethu. So umfundisi uMvinjelwa ngalamazwi amafutshane uthi xa uministarisha uhilisha ngokwebizo lwethu lwe-Music Association abo bophukileyo, wenza njani nawe wophukile? Umultiplya ngo-0. Kukho izinto ekufuneka nje ungazi-entertain. Uba ungumntu awunawulunga apha kwi-Music Association, uba ungumntu iflaska yakho ebamba ubushushu, bethuna ecaweni akafuneka umntu oneflaska ebamba ubushushu. Iyavakala bethuna? Hayi bo,
Thina sihlale simamele loo nto kwichorister yoba soze ndimlibale ubani wathetha ngam ebhasini kuphekwe Eastern Cape. So what? Hayibo, asikabhasini ngosilapha. So le nto yokukhonza uThixo yokuministarisha ngomculo inento kwenza noma ndinicele uba nibe khaphukhaphu. You cannot lead people into worship uthwele izinto uqinele. Lungisani inhlalo yenu nibathanda bonke abantu kuze nifanele ukwabelwa kwezinyaniso nezifihlakalo zikaThixo ezingcwele. And in fact, mandigqibele ngale ndawo mfundisi ucela ethi akaministerishi akakhilishi umuntu ongakhange ophulwe yena qala. If you want to heal those who are broken, kufuneka nawe ube wophulwa qala. Silandela uYesu Kristu owephulwayo naye. Owathi kanjalo ngoba busuku wanikelwa ngabe ezintshabeni waze wathi wakubebulele wathabatha isoka wasiqhekeza. Wathi yena thabathani nidle umzimba wami lo owaphulelwa nina. Kwenzeni okuxasa kube nisidla enikhumbule. Ngoku ndiphaya eseminari xa ndizahlala phansi kweza sikolo sabefundisi ndenzakaliswa kakhulu ngomnye utata owayesenza ilaw phaa e-UKZN. Sinomthendeleko wecluster. By the way, sisafunda nale nto yotyisa umthendeleko. Laa tata ndathi xa ndibeka iwafer apha phezu kwesandla sakhe, ndathi ndawugqiba ubeka iwafer apha phezu kwesandla sakhe ndagqitha ndayonika omnye umntu. Wathi laa tata xa egqitha wandibamba apha esandleni ndamjonga wathi mfundisi yephule. Ndayephula. Emva kwecawe ndaqonda uba ndizawuya phaa kuye ndiyobuza uba tata why usithi mandiyophule? Wathi yena uyanibona uba ndihamba ngesitulo, abantu abahamba ngesitulo ba-disabled. Wathi indlela endireleyitha ngayo noKristu ndireleyitha naye ngoba ndi-understanda uba naye at some point in time wakhe waba disabled, akakwazi ukuzenzela nto, wephulwa. So ndizokunicela ke sikhostas, ndizokuthi nje xa ndivala into eza kuninceda umthandazo. Noko imbi ichorister engathandaziyo. Into eza kuninceda it's meditation of Christian scriptures. Into yokugqibela eza kuninceda xa niphethe lo msebenzi it's fasting, uzila. Lento soze lunge and soze iphumelelise injongo kaThixo ngathi uba asinaxesha lokuba sizile. Lento ithi ndingangakhe ndisithele kwimpazamo zonke ndibe nemizuzu ndodwa ekuthandazeni. Thixo makanigcine, Thixo makanithamsanqelise, nihlale nikhule ekumazini nasekumthandeni Thixo somandla khona phakade. Amen.